Ako' buru akabin andi' ana' kaadâ'. Ana' bulâ. Naas mori ana' Husnul Khotimah. Ako mantan dhika pon akarjâ. Bânnè ako mantan èkarjâi. Ako mantan akarjâ. Ako mantan akarjâ dhibi'. Mon sè laèn, ako mantan dhika èkarjâi. Ah, sanonto ako mantan. Mon sè Asmori ako mantan ghânèka akarjâ dhibi'. Saatè jhâbâlâ ghi-naghi, anèka pon padâ rata, ngadhep jhughân sè dhâri kèr-pèkkèran padâ bâdâ. Naas mori Husnul Khotimah dhika nèka ampon asalakè binèna. Kan akalambhi bârnana potè ghi-naghi. Ollè dhika sè kaduwâ padâ ngastètè. Asmori. Kèr-pèkkèr ghi-naghi abân ngastètè. Nadhika soro pangartè. Soal sè laènna, sanonto dina jhâ' pèkkèrè, nèko sè mello dhika maddhâ pèkkèrè. Lho-bâlâ pon padâ asadhiyâ pèssè. Ngèrèma tantona nèghi èbâghi-nèghi, bulâ mojhi terjudhuwâ pastè. Ana' Asmori Husnul Khotimah. Ana' Aristika ghi-naghi sanonto dhâddhi kèbhing ana' abbhi. Dâ' Asmori. Sapa? Ari. Ana' Aristika sanonto ajhâjhâr ka dhika nèko ta' anapè, kèng laènna sanonto dhika ngallè. Maksoddhâ dhika jhâ' neng è tengnga. Arassa dhika akomantan pon akarjhâ dhibi' madhâteng Indah Family wa' ghâlândhângnga Muhammad Gareng. Assonna Mitra Jaya, èsoting bân Kemala Record, namong ta' kalèro, Emin. Iyâ, ma' matarètanna Emin padâ. Dhâddhina busok, Pak. Ghânèka, Na', tanto dhika pon dâteng ghâ' tangghâna, nyoprè dhika molaè sanonto senneng. Asmori. Sè ngèrèm nèko pon bânnya', kadhika nandhâ'aghi ghânèka pon padâ enga'-enga'. Jhughân bulâ kadhika Husnul Khotimah. Barokon dhika rèsa arana. Pasabbhâr Husnul Khotimah dhika panarèma. Najjhân Asmori nèko lako rèsa arèna ajhâlân, sènga' dhika asabbhâr narèma. Mè' pola dhika Asmori nèko mabâliyâ tompangan. sè jhâ' dhâddhi kalèrona. Ana' Asmori, ana' Husnul Hatimah. Akarja sanonto apanganta. Rèng lakè binè jhâ' pabâdâ anyar lajuna Asmori. Ollè totok saomorra ghi-naghi. Nèko duwâtè, nèko tarètan satè dâri Malang. Kellar madâteng Indah Family, wa Asona Mitra Jaya Suro. Nèko kalèbunna Sofina, nèko pon padâ ngèrèm tandhâna èto kadhika. Wa èso tèngka malarekot ana' Asmori, mon tanto naruwa sèma' madâri kertas satu. Adhu, adhu, nèko pon bâdâ kabbhi. Persatuanna wa' maju mundur Sambusri. Ka' Masalamin pon padâ bâdâ Agus. Napè polè rowa nada Yusriadi. Lè-bâlâna pon padâ ngèrèm, tantona èsto kadhika rèng lakè binè jhâ' nyarè laèn ghi-naghi. Saomorra ma' ollè toka ana' bulâ. Ghânèka abu kalèbun palèng ngèrèm. Na', sènga' dhika pabhâghus jhâ' nyarè laèn. Jhâ' ngalabâ ngalos kaloti ma' kalakèna, ollè paddhâng sowarghâna na' bulâ. È kemma Pa' Kalèbu, Jasuli jhughân Pa' Kalèbu Sutandar. Yantosa jhughân Kahar soro ngèrèm. Malar mandhâr dhâddhiyâ pastèna ana' Asmori. Malar mandhâr kaghâbâyâ dhi-budhina Husnul Khotimah. Lerokona saarèna apojhi tarbâdâ'â jhudhu pastèna. Lomong moji ana' Asmori, terjudhuwâ pastè. Lomong moji terjudhuwâ dhunnya akhèrat. Maju mundur noro' nyaksè'è Asmori. Bilâ Asmori Husnul Khotimah andi' niyat sanonto pon tekka, tekka ka Indah Family, arwah Ason Samitra Jaya. Syuting asai kemala kembang. Kemala rekod. Sè èkanèyat pon padâ tekka. Asmori. Ghi' Sanonto nyar-anyar. Bâlâna Sanonto pon padâ ngèrèm es muri. Aberri' pèssè sabâ' è tana Husnul Khotimah. Kadhung nèser lè' bâdâ, kèr-pèkkèran lè' bâdâ-bâdâ. Ruslan è kemma katowana kadhung nèser. Repone. Terbâdâ atika, ma' jhudhu pastè Asmuri. Kabinina panèser è Martika. Andi' akritika maju mundur. Rasa samporna, la-bâlâna pon padâ bâdâ. Rasa bhunga cora' tadâ' padâ Asmuri. Andi' niyat Sanonto pon èkabuli Pa' Kalèbun Jasuli. Pa' Kalèbun Jasuli anèka pon ngèrèm, Èbhu Kalèbun ghellâ' pon marè ngèrèm. La-bâlâ sè dâri Malang arowa padâ ngompaghi tandhâ èsto nèka kadhika Asmuri. Lakè' binè' padâ dâteng. Apangantan pon ajhâr-jhâjhâr, jhughâna arè ta' kadhingghâlân. Ter dhâddhiyâ dhika rèng samporna ghina. Saomorra mandhâr samporna. Na' arè. Dâri Malang lakè' binè' pon padâ dâteng, nandhâ'aghi èsto ongghuwân. Na' Husnul Khotimah jhân èkowe sakonè' maddhâ pasabbhâr, tako' ta' ngèlo bân persatuan. Ana' arè rowa padâ è tengnga apangantan. Ngabâssaghi arassa jembhâr-jembhâr. Asmuri sè akoman. Ghânèka èkoca' towan roma. Ajhânjhi san-mèsan padâ dhika sè kaduwâ lakè binèna. Binèna. Andi' pottra dhika ter tolos satoro' oca' Asmuri. Ana' arè ter tolos satoro' oca'-oca'. Matoro' arè tanatana dhika ghânèka ghi' kènè' padâ bulân kangajhi asakola. Sènga' dhika na' arè pabhâjhengnga èlmo. Cè' sennengnga bilâna nyalè. Arè Asmuri Khotimah, ajhâjhâr pon apangantan ghina. Ngèjhung ka Mat Goreng ma' pèssè malolo, kok. Yâ, kok ngèjhung ghâllu. Ca-kanca maju mundur anggotana Asmuri rèya maju toju' malolo. Maju mundur lè' emma' madhâjâ. Madhâjâ. Salamèn lakèna lulu, ma' ghun bhâi kempayan. Masa' ghi? Agus, janda tujuh kali. Madhâjâ. Nèko Asmuri ma' apangantan. Ma' apangantan. Ma' èkoca' salamèn lakèna lulu, ta' maskara bilâ sè onèng nèka akabin. Asmuri Husnul Khotimah lè' salèng tegghu. Pajhâghât ghânèka ka orèng amaè. Arowa maju mundur ma' èsoro ngèrèm. Jhughân kadhung nèser Ka' Dul Alim èsoro ngèrèm kaka'. Pèkkèran. Du'a kèr-pèkkèran jhughân ma' tadâ' ngèrèm. Dhu ma' tadâ' Ka' Dul Alim rong-kerronganna. Ati kodhu mati ajhâghâ. nèko ghi' toju'. Lakè binè sè kaduwâ terjudhuwâ. Papadâ jujurna ollè padâ èkaandi'. Salami. Arowa akrab maju mundur pon padâ ngèrèng. Areng-bareng. Akalambhi tantona nèko dhâ-padâ Asmuri. Dhâ-padâ. Saomorra maju mundur tetep bâjâjâ caka. Amin. Mula bân dhika langkong èpamèlo ka suro. Maju mundur, Lè'. Madhep pojhi tetep bâjâjâ sakancaan. Abdul Halim mata jaga. Tetep arebbu'-rebbu'. Salèng paèmot sakancaan sabbhân arèna. Salèng pojhi Asmori Husnul Khotimah. Bân sakanca. Sakalangkong sadhâjâ bhâlâ mè' paparèngan. Paparèngan. Ter èghântèyana rezeki sè lebbi rajâ. Arowa Asmori Husnul Khotimah rasa samporna. Padâ samporna. Bhâlâna sanonto pon padâ èsto kados alim kadhung nèser. Kadhung nèser, kadhung nèser Pak Abdul Halim. Maju mundur, maju mundur ka Mas Salami. Napè polè, napè polè rowa Sambusri, rowa Ka'erru. Napè polè rowa Suryadi Koro. Satèya arassa ta' iyâ, Ka', ngèjhungè pangantan. Iyâ, mangkana jhâ' nambâ remma, Bud, yâ. Mayu satèya entar ka tuan rumana mènta korbhiyân mara, Ka'. Mbok dhâddhi. Bâri' rèngen Danuko, ta' tuan rumana. Arèya tuan rumana. Oh iyâ, lo, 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 ayo, kadâ', kadâ', kadâ'. Kadâ', kadâ'. Kadâ', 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 kadâ'. Arèya korbhiyânna, Sa'. Biasana kan tuan rumah kan adâ' korbhiyânna, sapa sè majârâna arèya, Cong? Mon niat, mon niat tas ka kamantan, mon è bâbâ ka tuan rumah. Ka korbhiyân, toron lu. Ka tuan rumah. Oh, dhâggi' ghi' ta' ngambâ' tamoy, yè, kowa. Jhâ' nyama tuan rumah, dhâggi' bilâng ngambâ' tamoy. Oh. Malèna. Jhâ' masalah. Karè torote. Sakadhi ta' ènggi, mènangka acara tèmangan pangantan sekaligus doa terpuji dhâri bhâdhân kaulâ sakanca, malar moghâ akad nikaèpon ana' Asmori sareng Husnul Khotimah kèngènga kasampornaan dhâri Allah Subhanahu wa Ta'ala, artèpon dhâddhiyâ na'-kana' sè saè dhâri dhunnya kantos alam akhèr, kantosa bisa masenneng sadhâjâ kaluwarga-kaluwargaèpon. Jhughân Allah malar moghâ ceppeddhâ aparèng amanah sè aropa pottra tor pottrè sè soleh-soleha, sè ngabhukti mongghu dâ' orèng seppo duwâèpon jhughân aghuna mongghu dâ' naghârâ, bhângsa tor aghâma. Amin. Amin, Allahumma amin. Saka'dinto, korang lebbièpon ta' langkong bhâdhân kaulâ sakanca nyo'on maaf sapora sè tarèpon. Teppa' la, teppa' bhender, Ka'. Teppa' gitu. Teppa' la. Korupsi, weh. Korupsi, hukum dong. Tanya kabeh, ayo. Korupsi, hukum. Mon terros dihukum, bâdâ apella jâ macem-macem. Nang tenang.